Binticuatru de arbili duamillaedexiotu, saludi e beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun s'economia. Casteddu, po su presidenti Pigliaru s'annu duamillaedexiotu at a depi essi s'annu de is giòvunus e de is impresas sardas, s'annu de sa ripresa econòmica chi at a podi lompi gràtzias a su progetu de centubintotu millionis di eurus de su progetu Lavoras aprovau de pagu. Duncas una previsioni po su duamillaedexiotu chi podit essi arremonau comente s'annu abui s'economia sarda at torrau a camminai gràtzias a su fràigu de su programma de is polìticas ativas po su traballu aprovau de pagu de sa Giunta regionali. Is misuras aparixadas cun is incentivus a s'assuntzioni e is assegnus formativus funt in su capìtulu nùmeru tres de Lavoras chi podit contai a pitzus de setanta millionis di eurus prevèdius po su duamillaedexennoi e su duamillaebinti. Funt invecis corantatres virgola unu millionis di eurus de is centubintotu totalis cussus po is incentivus a s'ocupatzioni e is assegnus formativus, dexiotu virgola tres cussus distinaus a is interventus specìficus a is cantieris ocupatzionalis chi giai s'agatant e a su fatu chi potzant sighì, funt stètius assignaus bintunu virgola bintises millionis, mentris cussus chi ant a nasci de imoi in antis ant a podi contai a pitzus de corantacincu virgola duus millionis di eurus. Carbònia, Su sìndigu Paola Massidda e totu s'amministratzioni comunali de Carbònia cumbidat sa citadinantza, is autoridadis polìticas, civilis, militaris e religiosas a afestai in sa dì de crasi s'anniversàriu nùmeru setantatres de sa liberatzioni de su nazifascismu. Custa data est su sìmbulu de sa lota de resistentza militari e polìtica fata intra sa segunda guerra mondiali de is partigianus contra su guvernu fascista de sa Repùblica de Salò e s'ocupatzioni nazista. Sant'Antiogu, sàburu bintotu de arbili a is cincu de merì in sa sala consilari de su Comunu nci at essi su cunvegnu po connosci is possibilidadis de su bandu PST Sulcis duamillaedexiotu cun is lìnias de interventu. In su cunvegnu, aparixau de s'amministratzioni comunali cun s'agiudu de su Centru Commerciali Naturali, tenit sa punna de presentai a is sugetus interessaus totu is oportunidadis de crèscida e de svilupu assiguraus a is impresas de su Sulcis de su bandu PST. Su programma prevedit is saludus de su consilleri comunali Mario Esu, delegau de su sìndigu Ignazio Locci, e is interventus de sa dotoressa Federica Caria, de su dotori Vittorio Addis e de is referentis de su Centru Commerciali Naturali Sulchi. Nuxis, sàburu bintotu de arbili a is ses de merì, atòbiu po arremonai sa Dì de sa Sardigna in su Centru Sociali de Viale Indipendenza abui at essi presentau su libru Carlo Felice e i tiranni sabaudi dae fatu de Franciscu Casula. Nd'ant a fueddai s'imprentadori Paolo Cossu, A pustis de is saludus de su sìndigu de Nuxis nd'ant a fueddai su vice-sìndigu Michele Fanuzza, s'autori de s'òpira Franciscu Casula e su dotori Chiccu Frongia. E lompeus a sa pàgina de is noas de utilidadi, Carbònia, Su Comunu fait scì ca lunis trinta de arbili ant essi serradas sa Mediateca e sa Biblioteca Centrali de Viale Arsia e is seis perifèricas de Cortoghiana, Barbusi e Is Gannaus e sa setzioni de Stòria Locali. Teulada, po sa dì de crasi nci at essi su sa gara ciclìstica Gran Fondo Chia Laguna. Sa gara at a acontessi in sa statali centunorantacincu de Domu de Maria a Teulada e de Teulada a s'ingruxeri cun sa strada provinciali setantunu e ancora sa strada statali centunorantacincu de Sant'Anna Arresi a s'ingruxeri cun sa strada provinciali setantunu, sa strada provinciali setantunu totu e sa strada provinciali setanta po Santadi. Duncas, cun ordinantza de su prefetu de Casteddu nci at essi sa suspensioni de sa circolatzioni veicolari in is stradas interessadas de sa manifestatzioni po totu su tempus chi abisùngiat po su passàgiu de is atletas prus o mancu de is noe de a mengianu a is tres e mesu de a meigama. E custa fiat s'ùrtima noa po cantu pertocat noas in curtzu de oi. A bosatrus gràtzias e adiosu.